Kon ta bai muchanan? Mi ta bai konta boso un kuenta di buriku Bibi. Den profundidat di anochi, ku lus di luna kla, e buriku chikitu Bibi a nase. Su mama a buska un lugá trankilo den mondi pa el a haña su yuchi. Sobrá di e grupo di buriku ku su mama ta pertenesé na dje, tabata kome yerba un poko mas leu. Ta p'esei mama buriku den tur trankilidat por a lembe su beibi ku a nase pa hasié limpi i pa drumi serka su beibi pa ten'é dushi kayente. Asina ku e beibi a sosegá, e tabata hasi zonidonan di lamento suave komo señal di hamber. Ku kuidou el a lanta para riba su patanan pa e zeilu bai bebe serka su mama. Tabata un bista bunita i pasífiko, pa den lus di luna yen den mondi na un lugá ku yerba habrí, mira un mama buriku duna su yu ku a kaba nase kuminda. Burikito Bibi hopi lihé por a para firme riba su patanan i asina ku e por a kana un pida, mama buriku a bai kuné bèk serka e grupo di buriku. Tabata un fiesta. E burikunan a yama e buriku chikitu bon biní ku hopi gritamentu i korementu. Nan a bin hol'é, karisi'é ku nan kabes i nan a pusha mama buriku poko poko. Burikito Bibi a gusta mesora den e grupo. Kada dia e tabata bira mas fuerte, por a para mas firme riba su patanan awor i a kuminsá hasi saltonan loko i e gritamentu a bira mas duru. Su mama tabata sòru bon p'e. E por a bebe kuantu ku e tabata ke serka su mama. Ku henter e grupo, nan tabata kana den mondinan di Boneiru i tur kaminda nan tabata pasa den algu. Despues di mitar aña, Bibi tabata un buriku bunita, fuerte. E tabatin bunita wowo bruin, kueru shinishi suave ku pida lana bruin aden ku aki aya un rand hel. E tabata bula rond na su antoho, hunga ku e otro burikunan hóben i si tin algu ku e no gusta, e tabata laga tende di dje bou di gritunan duru. Su mama no tabatin nodi di kuid'é mas. E tabata kana tras di e burikunan mas bieu di e grupo i tabata kome yerba i mata di mondi i sobrá di kuminda na kas di hende. Kaska di fruta manera kaska di milon sukulento i kaska di bakoba ku ta hole bon e tabata gusta. Pero tambe kaska i pida di batata, batata dushi, pampuna i natural blachi di salada tabata un delisia. Bibi mester a hasi su máksimo pa haña sufisiente kuminda pasobra e burikunan mas bieu tabata pusha i skòp pa asina haña e kuminda di mas dushi i mas hopi. Pero riba un bon dia algu ferfelu a sosodé. E burikunan tabatin set i nan no por a haña awa den mondi. Tempu tabata hopi seku i kalor. Solo tabata kima fuerte i no tabatin bèrdè moli mas. E burikunan a sali for di mondi, nan a kana riba kaminda banda di e kasnan i ofisinanan pa buska awa. Tráfiko mester a para i warda kada biaha pa e grupo di buriku ku tabata blòkia kaminda. E hendenan ku tabatin purá tabata wak rabiá i a kuminsá pita pa e burikunan. Algun a sali for di outo pa kore ku e burikunan. Pero e burikunan no a bai bèk mondi. i e kunukunan bandoná. Nan tabata sa ku tabatin awa i kuminda na kas di e hendenan den e konteinernan di sushi den e barínan den kurá. Ta ei nan mester ta pa silensiá nan hamber i set. Dia tabata serka di pasa ora ku nan a yega na un kas kansá i hambrá kaminda no tabatin kurá. Tabatin dos barí grandi ku sushi den kurá i un par di hèmber ku awa di yobe, nèt loke nan tabatin mester. Nan a kana bai na e barínan i a pusha nan. Gran parti di e sushi a kai for di e barí den e kurá. Sobrá di kuminda, papel bieu, blachi seku, tas di plèstik, paña gastá i hopi mas. E burikunan a kuminsá kome goloso i bebe di e awa di yobe for di e hèmbernan. Asta e tasnan di plèstik i e pañanan bieu nan a kome. Nan a hasi hopi bochincha, nan a pusha i morde otro pa nan por a haña kuminda. Bibi tabatin un monton di kaska di milon moli ku e no tabata laga niun otro buriku yega serka. Diripiente porta a habri i hopi hende a kore drenta kurá bou di gritamentu. E muchanan a kuminsá manda e burikunan ku piedra, miéntras e hende grandinan tabata bati e burikunan ku palu. Bibi tambe a haña palu riba su lomba i piedra na su barika ku tabata hasi doló pa motibu di su stoma yen. E burikunan ataká a spanta hopi i den pániko nan a kore subi kaminda ku hopi tráfiko. Bibi tabata un di e proménan riba kaminda nèt ora un pikòp a dobla skina. E shofèr a wanta brek ku tur su forsa, pero tòg e bùmper a dal Bibi na su barika. Bibi a kai riba su banda i el a sinti doló fuerte pasa dor di su kurpa. E otro burikunan a kore pa tur banda i a disparsé meimei di e otro kayanan. Bibi a purba lanta, pero pa motibu di e doló fuerte e mester a bolbe kai drumi. E shofèr i e hendenan for di e kurá ku a bin para rondó di dje tabata papia dor di otro i tabata purba kit'é for di kaminda. E tabata drumi asina basta ratu abou ora diripiente un pikòp grandi a kore yega i para serka dje. Algun hòmber grandi a baha. Nan a kuminsá ful'é ku koutela i nan tabata move su oreanan i rabu. Nan a puntra e hendenan kiko a sosodé i kada hende tabatin algu di konta. E shofèr ta mustra riba su pikòp kaminda tabatin un machiká chikí den e banda dilanti. Pa Bibi esaki tabata di mas, e no tabata komprondé nada. E tabatin gana di kore bai, pero ku kada movishon e tabatin doló, pues el a sera su wowo i el a keda drumi ku miedu, ku tur hende rondó di dje. Pero e ora ei algu a sosodé. E hòmbernan grandi a his'é ku kuidou, pone riba un brankar i a pon'é patras den e pikòp. Bibi no a protestá. E tabatin muchu doló pa hasi esei. E hòmber grandinan ku tabata sintá serka dje tabata ten'é na su pia i asina a hiba Bibi pa un dòkter di bestia. Ta bon ku dòkter tabata na kas i a kontrolá Bibi mesora. E hòmbernan tabata pará serka dje i tabata ten'é. Diripiente Bibi a sinti un doló fuerte na su parti patras. Esei tabata pasobra dòkter a pas'é un angua. Bibi a grita un ratu mas i tabata sinti kon e tabata slep bai den un soño profundo. E ora ei e hòmbernan a hisa e brankal ku Bibi ariba, pone patras den pikòp i a kore bai kunuku kuné. Ora Bibi a despiertá, el a ripará ku e tabata drumí dushi riba yerba seku bou di un dak chikí. Tabatin un baki grandi di awa bandi dje. Bibi tabatin solamente set i a rèk su garganta pa bebe. E no tabatin mas doló den su barika, pero e no por a kana. E tabata sintié kansá i swak i el a keda drumí. Kada be tabatin hende tabata bini serka dje i tabata pusha pan bruin den su boka. E tabata haña esei dushi i esei tabata hasié bon. Promé e tabata skiu, pero e hendenan tabata karisié, papia suave i lif kuné i tabata maser su patanan. Asina Bibi no tabatin miedu mas i e tabata kontentu ku tabatin hende serka dje. Poko poko Bibi a rekuperá di e aksidente. E tabata asta sintié bira mas fuerte. Promé el a kumsa para ku kuidou, despues el a kumsa kana un poko bou di e dak chikí i pronto el a sali for di bou di e dak i tabata para wak e kunuku bunita ku hopi asombro. Tur kaminda palu, tènt ku baki di awa i kuminda. Hende amabel ku tabata kana bai bini ku awa, kuminda i hèrmènt pa hardin. Bibi a bira masha kurioso i el a bai dal un keiru. Pa su gran alegria, el a mira grupo di buriku tur kaminda ku tabata grita di kontentu. Nan tabata yam'é pa yega serka i nan a bin para rondó di dje tambe i nan tabata hol'é. Tabata un bunita dia i Bibi kier a kana bai leu. Pero despues di un ratu el a sintié kansá i el a bolbe bai e tènt, kaminda el a drumi un par di dia malu. E señoranan amabel a bolbe bin para serka dje, karisié i tabata bisa palabra dushi i a dun'é kuki bruin pa kome. Bibi a sintié kontentu. E no tabatin miedu mas di e hendenan aki. El a asta bira amigu di nan. El a sintié fuerte atrobe i su barika no tabata hasi doló mas. Tur kaminda tabatin awa i kuminda, palu bunita i ku hopi sombra. I mata pa drumi bou di nan, i hende amabel. Bibi a bira masha lihé amigu ku un grupo di buriku ku kada bes tabata bini den su bisindario. El a kumsa kana ku nan den e kunuku, hasi prèt ku nan i tabata keda drumi anochi serka nan bou di e palunan riba suela friu. Bibi tabata felis. El a sintié na kas den e bisindario aki. E tabatin un bon sitio i tur kos ku su kurason chikí tabata deseá. Bibi a haña un kas den e kunuku di buriku. Riba un dia ku Bibi tabata pará ku su grupo dilanti den e kunuku, el a mira algun pikòp grandi pará na porta di e kunuku. Nèt nan tabata deskargá buriku. El a mira sorpresá pasobra el a rekonosé e burikunan. Tabata su kompañeronan di grupo di ántes, su amigunan i su mama! Bibi a kuminsá grita duru, hasi saltonan loko i. kore bai bin. E bestianan di e kunuku a haña ku Bibi tabata hasi straño, i e señoranan amabel tabata puntra nan mes kiko tabata pasando ku Bibi. Niun hende tabata komprondé, pero e burikunan den e pikòp sí tabata sa. Nan a rekonosé Bibi, nan tabata konosé otro su holó. Nan tambe a kuminsá grita duru i bati ku nan pata di impasiensia. Djei a manda nan den e kunuku i Bibi a bai serka nan. Nan a grita, dal otro kabesá i frega kontra otro. Nan tabata kontentu di mira otro atrobe. E grupo nobo di buriku a haña awa i kuminda i a bòrstel nan. Nan tambe tabatin masha miedu di e hendenan i nan tabata keda riba un distansia. Pero den e dianan ku a sigui, nan a kustumá na nan bida nobo den kunuku. E grupo nobo di buriku a gusta mashá. Aki tabatin sufisiente kuminda, protekshon, atenshon i nan ta nan tabata sinti nan mes sigur. Aki no tabata dal nan kore ku nan i zundra nan. Bibi a hiba su amigunan bieu serka e otro grupo di buriku di e kunuku. E no tabatin nodi di skohe serka kua e kier a pertenesé. Awor e gruponan a bira un grupo grandi di buriku, ku huntu tabata kana den mondi den e kunuku. Tur dia tur tipo di hende amabel tabata bishitá e kunuku. Nan tabata kore den e kunuku i na kaminda nan tabata duna e burikunan tur sorto di kos dushi. E bestianan tabata sa bon bon ku nan lo haña trit asina ku hende kore pasa. Riba un bon dia Bibi a ripará ku e tabata kansa ora e kore i ku e tabata preferá drumi hasi floho bou di palu. E señoranan amabel di e kunuku tabata bin mas be serka dje ku kuminda i nan tabata karisiá su barika ku tabata bira kada be mas grandi. Un anochi ku luna tabata grandi i kla na shelu, Bibi a haña hopi doló den su barika. E tabata keha i grita duru i e burikunan di su grupo por a tend'é bon. Ma despues di un ratu tabata ketu i e bestianan a bai drumi. Ora ku mainta e señoranan a bin wak buriku Bibi, nan a mira un bunita beibi buriku drumí serka dje. Esta un sorpresa! Buriku Bibi a haña yu. Hip-hip hurá! Den kunuku tabatin fiesta pa Buriku Bibi i su yuchi. Danki pa skucha muchanan, te un otro biaha. Ayo!